Moni malo anzanga konse kumene muli lero pa 23 Juni 2026, landirani moni akubanja la Malawi Congress Party. Lero ndikufuna ndilidzudzule boma la DPP. Inu a DPP, mukamati munthu akufuna kulankhula chilungamo, inu ndikumamumanga, zimenezozo musiye. Ndikungofuna kupemphani nekuti munthu pamene akuyima pa chilungamo, musiyeni alankhule pa chilungamo, koma sizoti inu muziopseza kapena kumumanga munthu, sizoona. Chimene mwamumangira Billy Malata, chifukwa choona kuti anayima paluntha kulankhula chilungamo pa zimene inuyo mukuchita. Pamwe mwateropo, inu mwamuona ngati kuti Billy Malata wakuyalutsani, mpamene munthu akulankhula chilungamo chindunji zimene inu mukutani, mukuchita. Musayiwale pa kampeni yanu muda mumalankhula kuti inuyo kudzangowina, kulumbiritsidwa, china chilichonse zakhala choti zasintha. Ndiye kuti mumati mulamulo wachakwera zinthu zinali zokwera mwa dzina lake lomwe, inuyo mudzatsitsa zinthu ngati zili zimene zizi. Koma lero ndi zinthu zomvetsa chisoni, zimene munalankhula si zimene zikuchitika. Ndipo anthu ambiri, ngakhale mwana kumufunsa, akumati bola Chakwera yemwe uja, bola Chakwera yemwe uja. Chimene mungadziwa nchakuti Chakwera mukumpasa nokha mavoti, ndipo olo lero kumene kuti tikavoteni Chakwera, sizosiyana kuti azati ayi kapena zikutani, ayi ndithu. Chakwera ndithu ndiwangoyenda ndi mapazi pa ntchito zake zimene watani wa anachita mu zaka 5 zimenezi. Ndipo Chakwera, kati tionetsetse zaka zimene wagwira ntchito, zione kuti tinene zitukuko zimene wapanga, ndiye kuti ndi zaka 2, zaka 3 anavutika ndi mikwingwirima ya inu anthu ochimwira kumwamba. Ndipo Chakwera anali patsogolo kuthandizira kumwera pa mavuto amene amagwa angozi zadzidzidzi. Koma pano mvula yomweyi tikuisiyayi yawononga madera ochuluka, chigawo chino chapakati, kumpoto. Koma inuyo, inu ochimwira kumwamba, simunatengeko mbali kuti muthandizire. Kodi zija amachita nzathu zija, samasankha kuti izi zachitika ku Blantyre, izi zachitika ku Thyolo, izi zachitika ku Chiradzulu, koma Chakwera pena paliponse amaponda. Koma inuyo zimenezo simunachite, agalu inu. Chimene mwammangira Billy Malata mukuchidziwa ndinu. Munthu momwe mumusiye mulilongo kuti azibereka zikamuyendera, uyo ukamusiya ku Blantyre. Apa pamene simupanga chiganizo choti mukamusiye ku Chikwawa, chiganizo chanu ndi chotani, anthu inu? Ndiye ndimafunanso ndilankhule za mzimayi uyu munamutenga dzulo kupita ku Area 30, kulikulu la polisi, Winnie Nyondo. Mzimayi yekhaya amene olankhula chilungamo ndipo moopa Mulungu, osati akaope mkulukuta moyo kapena akaope chipani cha DPP, ayi. Iye za ndalama alibe nazo ntchito. Anthu ena anapalandira ndalama kuchokera kwa inu a DPP, chipani chochimwira kumwamba komanso dziko lapansi, kuti azilankhula mosokoneza umboni umene wakuudziwa, koma iwo azika umboni umene mukuufuna inuyo kuti zanu zikuchitireni ubwino. Koma chomwe mungadziwe, ku dziko lino kuli Mulungu. Ena ndalama amadziwa zoona kuti ndalama ndi zotsala, koma chimene akuyenera kusamalitsa iwowo ndi umunthu umene ali nawo. Kodi pa tsiku lona kuti waja akakafa, maumboni amene akuchita pano pa dziko lapansiwa, kodi kumwamba sakakumana nazo? Kwa munu wake sakakumana nazo? Ndiye Winnie ndi mwana one kuti akuopa mawa, osati akuope inu a DPP. Palibe mumamupanikiza nakuti ayi, panali pa 10, munu akakuuzani kuti ayi, ndi pa 13. Tiuone umboni umene mwaziona, sizinasemphane ndi date imene tani analankhula. Ayikharuzo kuti Winnie unasemphana nikhaladi pa 10 monga imene mafunira inu, mayi ujatu mukanamumanga. Komanso inuyo khumbo lanu mukufuna mupange zija munampanga Buleya Lule. Buleya Lule amanena chilungamo pakuphedwa kwa maalubino ndi amene iye amamutuma kapena kumene zikupita, kumene zikuchokera kwa mkulukuta moyo. Chifukwa choti waulula mkulukuta moyo, inu uri munamusitasita Buleya Lule. Inu apolisi, anthu oyipa inu, mukugwira ntchito posatengana kuti inuyo mwina munachisankha chimene chikukhala ngano kuti utumiki wanu kapena khumbo lanu. Koma chimene mukufuna inu tione kuti abwana zimene atilamula tikuyenera tichite zimenezozo. Sindizoona kuti pomakalonjeza munkakalonjeza kuti ndidzagwira ntchitoyi pogwirizana ndi nzeru za president kapena chipani chimene chikulamulira nthawi imeneyi. Mpamene ndi uchitsiru wopusa, uchitsiru weniweni, chifukwa inu mmene kugwira ntchito mwaukadaulo wanu monga mmene niwe mudafunira ntchitoyi, chifukwa ntchitozi ndi mayitanidwe, mayitanidwe a Mulungu. Koma inu Mulungu ufunena kuti basi mudzikhutitsa mimba zanuzo, akakupasani kaya ndi ndalamazo zimene akupakulazo inu, oo basi ineyo ndilemere mimba yanga yokhayi, anthu akhale pamavuto. Koma pamene sizoona zili zimenezo. Ndetu wini ndi ujatu wabwererayo. Anthu oyipa inu, inuyo aboni Kalindo, president wa anthu osauka, palibe chimene mukulankhula yapa, palibe chimene mukulankhula pokhala inuyo president wa anthu osauka. Iwe Ntanyiwa, unkanena kuti ndili konko kuchikanga wako, ndili konko, lero sukulankhula china chilichonse chofuna kuwazindikiritsa Amalawi kuti kodi zije ndinkalankhula zije zine zabodza. Ndi inu Asulemani apo mukulankhula zone kuti ayi, imene chinali kampeni, kampeni chifukwa cha ifa ya munthu. Nanunso akubanja la Chilima, anthu opusa ni zitsiru ngati inu, kumangovomeza china chilichonse. Ndiye lero ndi anzanu aja kuti imene chinali kampeni yoti tiwinire cha tiwinire boma. Ndiye muti nazo bwanji? Muti nazo bwanji anthu achilima inu amene inuyo simukhulupirira? Uzione kuti ku dziko lino Yehova adayika ifa, chifukwa inu mulikha mumadziwa zone kuti pa dziko pano Mulungu adayika ifa, inu bwezi mutakhulupirira zone kuti ifa idabwera. Ngakhale bambo ake achilima kapena amake achilima, ngati muli moyo, chimene mungadziwe inuyo ngati family, sikuti inu ndi amuna anu mudzafa ifa yofanana. Palibe ifa mudzafa wina aliyense yake yake. Ndi chimodzimodzi uyu Chilima, ifa yake naliye pa ngozi ya ndege. Koma inu simukhulupirira, anthu ochimwa inu. Ine ya Malawi, chimwa chino ndimati mtero kuti ndadzuka nditanyasidwa ndi zimene akuchita achipani chochimwira kumwamba wa DPP, achine mkulukuta moyo, osakhala busy ndi zimene zikuchita ku South Africa kuti muzikatenga anthu azibwera kuno. Koma inu muli busy basi kumafuna manga anthu, kumamanga anthu, uchitsiru waboma. Iweyo Chisale ndi wamalamulo kuti atapitani kukhomo kwa Bira Malatayo mukamugwira amene wakuchimwirani chani kapena kuberani chani. Sikhalidwe labwino ili. Sikuti inu muli pamenepo mpakana mpakana, aa, pamene mulinopo padalinso anzanu. Ndiye dziwopani mawa, osati muzingoti a papa basi poti ifeyo tili pano. Ayi, wopani mawa achisale ndi umbuli wanuwo ndi ubulutu wanuwo, ndiwopeni mawa Amalawi. Ineyo ndingoti zikomo kwambiri. Chimwa chino mwati mtero mwakoma nonse.